thi̱n. Thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Ɛ nɛr malä kɛ nhiam. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ. Kɛ nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ, go̱rɛ ni wä ji̱n der subscribe. Kiɛ der jɛ nyuak bä kɛ naath tin kɔ̱kiɛn tin nhɔakɛ jɛn ɣöö dee kɛ thok Nuɛɛrä dee kɛn liŋ. Kɛn lɛr tin bi kɔn ka no̱o̱ŋ kɛ lɛr te dee naath kɛ ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ ti tuɔɔk kiɛ kɛ ti la̱t kɛ kiɛ kɛ ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ɛ ruac ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ ca dec ni Unified Force ti cuɔp kɛ 150. Ca kɛ ka̱n kä Malakal, naŋ kɛ kɛ kä Juba kɛ rɛy yiër kiɛ kɛ boni, ɛ jɛn dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö Unified Force ɛ tekɛ rɛy wec kä Malakal. Ca kɛ la̱th ɛn gua̱a̱th mi ko̱dɛ kɛ kulɛ naŋ rɛy wec kä Juba gua̱a̱th dan ba kulɛ wä la̱th lɛt. Banɛ cu rɛy lɛr mɛn ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn, banɛ jɛ cu liŋ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛnydä, ca lat ɛn ɣöö ca dec ni ti cuɔp kɛ 150, ca kɛ naŋ rɛy wec kä Juba kɛ vote. Ɛn mɛn ca use naath in kɔn ti rɛy wec kä Malakal, ca gui̱ny jɛ ba kɛ yi̱k naŋ ɛn wi̱ni kɛ vote, kɛ ɣöö dɔ̱ŋ rɛy nhial dɔ̱ŋ bɛ jɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn diaal dee kɛ deth kɛ jɛ kɛ ɣöö kɛn ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ce̱tkɛ ni kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca ŋa̱c kɛ jɛ ɛn ɣöö ca dec ni ca kɛ naŋ rɛy wec kä Malakal, kä lip kɛ rɔ̱diɛn gua̱thnikiɛn diaal kɛ ɣöö dee kɛ naŋ rɛy wec kä Juba gua̱thnidan bi kulɛ jɛ kɛ kua̱r thi̱n, ba kulɛ da̱a̱k kiɛ ba kulɛ ka̱m lät tin kɔn dee kɛ wä kɛ kɛ. Ɛn ruac ɛmɛ latdɛ köl inɛ, ram min la läri SPLM-IO ɛ lat kä kumɛ Doctor Riek Machar Teny Dhurgon. Ca lat ɣöö dec ni ti cuɔp kɛ 110, rɛy dec ni tin kɔn tin canɛ ŋa̱c ɣöö kɛ 150, ca lat ɣöö kɛ dec ni SPLM-IO. 110 kɛ dec ni SPLM-IO, kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ wa tekɛ rɛy nɛ buɔ̱nkä kiɛ rɛy dec ni Unified Force in kɔn tin cuɔp kɛ 150 tin naŋ rɛy wec kä Juba. Ca lat ɣöö rɛydiɛn kɛn dec ni ti 150 tin ca lat a wa naath ti cuɔp kɛ 50 kiɛ dec ni cuɔp kɛ 40 kɛ dec ni SSOA, South Sudan Opposition Alliance, in opposition, South Sudan Opposition Alliance, wa nɛ ti kɛ dec ni kiɛn kɛ dec ni SSOA, kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ni, kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ni, kɛn dec ni tin kɔn ca mat rɛy dec ni ti cuɔp kɛ 110, kɛ dec ni ti 110 kɛ dec ni SPLM-IO, kɛ dec ni cuɔp kɛ 40 kɛ dec ni SSOA, kɛ lat dan ɛn ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ci rɛy ɛn nhiam cɛ dec ni Unified Force tëë ca la̱th rɛy wec kä Malakal, cɛ kɛ naŋ rɛy wec kä Juba. Kä dec ni ti cuɔp kɛ 150 kɛ dec ni ti nööŋ kɛ kä muɔm gua̱a̱th ɛn ŋi̱eec kɛ dec ni Unified Force, kä ri̱wdiɛn ca lat ɣöö kɛ ji̱ SPLM-IO kɛn dec ni tɔ̱tɔ̱ni. Ca lat ɣöö bikɛ cop rɛy wec kä Juba gua̱a̱th dan ba kulɛ wä ka̱m gua̱thkiɛn in kɔn bikɛ wä thi̱n kɛ wä tha̱a̱ŋ dec ni ka̱r rɛy wec kä Juba. Nɛmɛ jɛ lɛr dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn channel mɛ go̱rɛ ni wä ji̱n bi lɛr in kɔ̱kiɛn in ba nööŋ kɛ thok nɛn ti naath bi yɛn kɛ cua liŋ a gua̱a̱. Kɛ kɔrɛ banɛ ruacɛ dan ɛn lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Bentiu kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kä news ɛn dɔ̱diɛn ɛn bi ben kiɛ lɛr ɛn banɛ jek kɛ gua̱a̱th ɛn dɔ̱diɛn. Go̱rɛ ni wä ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn kä go̱rɛ bä ɛn wä ji̱n bi tin tuɔk kiɛ tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn bi ka liŋ ni ciaŋ kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn gua̱a̱th dan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gat mi bi cuc thi̱n.